arah ende-enden, bage pe toto pingko-pingko i bas pusuh kami, enggo ipenakih kami man bandu bas erpagi-pagi enda, o Tuhan. E maka paksa enda seh me paksana ate kami kerina anak-anakndu erlajar sada bagin i dur Pustaka Si Badia. Gelah arah kai si ipelajari kami, Tuhan, erpengangkai kami kerna sura-sura Tuhan man kami kerina anak-anakndu. E maka reh dage Kam, o Tuhan, ku tengah-tengah kami, terlebih-lebih ku pusuh peraten kami kerina anak-anakndu, gelah banci alu tutus ibegiken kami katandu, jenari iberekenndu kengasupen man kami kerina lako ngertikenca, gelah alu bage Tuhan, em jadi gegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen i tengah-tengah doni si dem perbeben enda. Kemahenndu si ndauh arah metunggung, dingen tuhu-tuhu meteruh enda pe tutup bungkus alu kuasa Roh Kudus. Gelah kai pe si ipeseh kami, o Tuhan, enda rehna i bas Kam nari, janah bereken kengasupen kepentaren man kami, gelah arah kai pe si ipeseh kami kerina, Tuhan, enda kerina guna mpermuliaken Kam. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. Bas gelar Tuhan Yesus, reh kami erpengendes man bandu. Amin. Shalom. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kam kekelengen kami ngawan perpulungen Gading Serpong. Jadi aku Gading Serpong ende usur kukataken Serci. Jadi, aku ndai, ula ka kari aku silap teku, maka muat berkat pe ndai, kuinget-inget kel gadis bage Gading Serpong. Jadi, gelah ula kari Serci ningku ka, tawaindu ka kari aku me kin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta bas Minggu Trinitatis, mingguna, tapi ikolaborasiken ia ras Minggu UEM, ibuat i bas Minggu UEM ya, PGI ya, si aturken PGI ta, si ibuat i bas 1 Johanes 4 ayat 1 seh 6, bacaken kami bagenda katana. Kesah si benar ras si la benar. O kam si kukelengi, ula kam tek man kerina kalak si ngaku maka i bas ia lit Kesah Dibata. Tapi ujilah lebe guna metehsa ntah kin payo kesah si lit bas ia e rehna i bas Dibata nari. Sebab enggo nterem nabi perguak i ja pe. Bagenda me dalanna metehsa, ntah kin payo kesah e Kesah Dibata. Kalak si ngakui maka Jesus Kristus reh ku doni enda selaku manusia, kalak si bage lit i bas kesah si rehna i bas Dibata nari. Tapi kalak si la ngakui si enda ndai kerna Jesus, la lit i bas ia kesah si rehna i bas Dibata nari. Kesah si lit bas ia e, e me kesah si rehna i bas musuh Kristus nari. Kerna si enda enggo ibegindu maka reh me ia, janah genduari enggo ia lit i bas doni enda. Tapi kam sikerajangen Dibata kap, o anak-anakku, enggo italukenndu nabi-nabi perkuah e. Sebab kesah si lit i bas kam gegehen asa kesah si lit i bas kalak si kerajangen doni si jahat enda. Nabi-nabi perkuah e ngerana kerna perkara-perkara doni, janah doni enda megiken cakapna, sebab ia si kerajangen doni enda. Tapi kita si kerajangen Dibata kap. Ise si nandai Dibata ibegikenna cakapta, ise si la nandai Dibata la ibegikenna cakapta. Dage, bagenda me dalanna metehsa lainna kesah si tuhu-tuhu si rehna i bas Dibata nari ras kesah si la tuhu-tuhu si mabai kalak papak. Tibar jenda sehna. Ngawan perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda rikutken kalender gerejata, e me Minggu Trinitatis. Trinitas, Dibata si telu sada. Arah kai si pengajaren si aloken kita bas tengah-tengah gerejanta, bage pe bas kinitekenta sehari-hari, maka labo lit si sempurna kal. La lit si sempurna kal erbahanca kita bisa memahami apa itu, bagaimana itu gambaran Dibata si telu sada. Hanya saja dalam keterbatasan pemeteh, kengasupen untuk mengenal, mpeseh, nehken pengajaren, sieteh maka Dibata si sembah kita e me Dibata si telu sada, i ja kepribadiannya ada tiga, tapi ia ada dalam keesaan. Jadi, kuakap adi sinin bas paksa-paksa si gundari, ya, melala kang jelma mperdebatken enda pe. Bas media sosial, banci je rubati jelma. Lit kin Dibata eranak? Tentu banci kang kumat gulata me kin. Tapi si bagide kuakap selaku kita kalak si enggo erkiniteken, lanai perlu siladeni. Ninta sajalah bas pusuhta, aku bersyukur bisa memahami dan mengimani keadaan ini. Mekuah kel ate jelma si la teralukenna si bagenda rupana. E maka, adi kutatap anak gadis enda, gadis ya, gadis Serpong, kam enggo angkandu kerina, maka lanai bo nggit kam berdebat bas si bagide rupa me kin. Gari reh ka ning kalak, ya, ko Dibatam pe telu nina ke. Dibatam pe salibken kalak nina ke. Merawa ka ate. Jadi kap kami selaku kalak si enggo ngaloken Tuhan Jesus jadi Juru Selamatna, Kesah Si Badia si ngarak-ngarak kegeluhenna, sada enda enggo clear bas kita. Ndai bas 1 Johanes 4 ayat 1 seh 6 ituriken uga kegeluhen kalak Kristen i Epesus i bas zaman-zaman pemena, generasi-generasi kedua atau ketiga pekabaran Injil bas tengah-tengah kegeluhen kalak Kristen. Sieteh mungkin ya tahun 100 atau 100 sekian lah itu ya. Je pe enggo melala pertentangen, melala pemahamen-pemahamen, Kerna uga kin kiniteken kekristenen si payo. Mungkin kurang lebih 100 tahun denga Tuhan Jesus nadingken doni enda. Adi gundari enggo piga ribu tahun? Enggo 2000 hampir ya. Nah, di tahun 2033 kari enggo 2000 tahun. Kuakap perbeben-perbeben e akan semakin luas, semakin banyak. Dan banyak manusia-manusia yang memahami ilmu teologia. Ini pun banyak membawa manusia menjadi mampa, tersesat. E maka i bas teks khotbahta ndai, wari enda ipersingeti kita, gelah kita metenget kerna pengajaren-pengajaren si lit i tengah-tengah kegeluhenta, bage pe si ialoken kita tep-tep wari. Ya, memang negarata enda negara nasionalis ya. Janah jenari ita pe kalak si erkiniteken bas tengah-tengah negarata enda, banci kataken kaum yang minoritas. Tapi ngidah buena pertumbuhen-pertumbuhen gereja, kuakap kita pe perlu metenget. Ula kari reh jelma ku rumah, ke rumah, ia endang si payo, endang si benar, erkite-kiteken jagon ka ia, erpengangkai, buka kitab Pustaka Si Badia, enggo ka ita gugup bage, enggo ka kita ragu-ragu. Ini kelemahan jemaat GBKP ini. Jarang kal jemaat GBKP enda katam Alkitab. Mese aku inge. Jarang, sangat jarang. La pedah kin ngawan perpulungen e. Serayan Tuhan e pe labo angkana 30% pe. Serayan. Adi pandita la aku nggit ngkomentari ise. Bas kerna kata Dibata. Palas pelayanen. Lenga kari urut-urutenna. Uga ka kita harus tengah-tengah organisasi, lit tata gereja. Gading Serpong. Gadis. Ya. Enggo nge kena pernah erban pembinaan bas tata gereja? Pertua diakenna lagi, ya. Enggo, uga bang pendeta? Enggo, mantap. Memang gadis enda top kin. E maka man pengumben enda harus usihna. Ya, diaken catat, babaken ku pengumben. Gading Serpong enggo melakukan pembinaan. E maka kalak enda enggo katam tata gereja, ya. Alu bage ipersingeti kita gundari perpulungen kerina ngawan perpulungen i tengah-tengah runggun GBKP Gading Serpong harus metenget. Ula melantar. Tema si seh man banta emkap kesah si rehna bas Dibata nari. Uga kin kesah si rehna i bas Dibata nari? Si pertama lebe ndai nina bas kitab 1 Johanes, mengakui maka Jesus e me Kristus, Juru Selamat si ipadanken Dibata. Em lebe si mbelenna kal. Harus e palas pengajarenna. Adi la e, lo man ikutenken. Papak narim kam bebane. Si peduaken, Dibata enggo reh ku doni enda jadi manusia i bas diri Jesus Kristus ka. Si jadi Juru Selamat si ipadanken Dibata man bandu ras man bangku. Adi lo jelas keselamaten e, lo gunana ikutken. Apalagi kita anak gadis, anak si ngude-ngude, lo jelas ikutken mela, apalagi kam kerina anak gadis e. Adi lo jelas keselamaten e, la gunana man ikutenken. Jenari kesah si rehna bas Dibata nari pasti maba kegeluhen. Ini puncaknya ini. Kesah si rehna bas Dibata nari pasti maba kegeluhen. Kita lihat penciptaan di Kejadian. Bagaimana setelah semuanya ada, maka Tuhan menciptakan manusia segambar dengan Dia. Jenari iembuskenna me kesah si maba kegeluhen. Maka kesah si rehna bas Dibata nari pasti maba kegeluhen ras keselamaten. Adi sinin piga-piga minggu belakangen kerna tema-tema khotbah gerejata nin kami, kerina em kerna karya Dibata uga nelamatken doni enda. Sebab manusia si keleng atena, manusia si jadi atena ndube enggo ndabuh ku bas dosa. Eng makana lit Dibata si telu sada e. Adi la min ndai biring te Hawa muat buah nde, ntah labo lit si telu sada nde. Beru biring kap Hawa ningen e. Ikut ka bana Karo mergana ndapi. Em kita-kitene. Tapi erkiteken Dibata si mada tinepa ndube, keleng kel atena nandangi kerina si nibahanna, terutama nandangi kita manusia. Lalap ia berkarya, uga nge erbanca maka selamat ciptanku enda atena. Kuakap ita pe bage. Adi lit bahan-bahanenta cede, dehndu murah kang ateta me kin. E maka erpala-pala kang ita pesikapsa. Lit nge terantuk mobilndu meriah ukurndu. Adi lit jelma pagi terantuk motorna meriah ukurna, kuakap enggo man terohenken ku rumah sakit. Di Medan ah, Jalan Timur nina. Gundari Sembada piga? Sembada Lima. Ise baru denga janari. Sentabi. Bas tengah-tengah perpulungen pe lit kesah-kesah si la maba kegeluhen. Tapi tek aku, Gading Serpong enda labo lit. Lang adi sempat kin, rutang 4 miliar, muat ruko. Kesah si la maba kegeluhen. Tapi idah kami ersada dahindu. Janah labo kuakap lit de si bagi aku nda kalimatna. Tapi de lit tobatlah kam. La kam maba kegeluhen e. Tapi de lit, aku surprise kang de. Kitik-kitik ruangenna, jenari kutatap ku jende. Banci nge tampilken foto gereja si toto kuakap ndai. Tadi. Aku malem dateku. Multimedia yang, ya, sampai kalau nggak lima dia itu kan. Banci talang. Oh, luar biasa diaken anak Gading Serpong ende. Dua denga jang ni. Tapi erkite-kiteken nggeluh kinitekenna. Lima banna, lima, lima. Tek kam kerina ngawan perpulungen, sura-surandu e seh, malahan lebih pagi ibere Dibata. Amin. Kesah si nggeluh e. Aku la i. Pala uga nora pindah kita ku jende. Ah, luar biasa kam kerina ngawan perpulungen Gading Serpong. Tek kam, adi kesah si nggeluh e lah ipiarandu bas pusuh peratenndu, la ndekahsa kari sura-surandu e ban Dibata seh. Malem pagi atendu kerina, la kam si terpuji, tapi kemalemen ate kam punana. Em maka dalanta mesiksik. Khususna man banta si sedekah enda, ya. Aku pe mamang tiku diaken e ras pertui. Tambahi lalap utang. Tobat, tobat. Tapi teklah kam maka dahin enda kerina dahin Dibata. Adi ersada arihta, ersada arihndu, dahin e dahin Dibata, Dibata la lit banna la dung. Ngerina enggo pe kam ndai ndabuh ku bas dosa, ukurkenna denga uga banca kam selamat. Dibata si sembah aku e. La kueteh Dibata si sembahndu e, bage talang. Enggo ita seri. Enggo deh bage biak Dibata si sembah ita. Tentu saja kita tidak punya keraguan. Aku e maka lu pernah mbiar i. Ndai bas bacaan, kai nina ndai bacaken diaken tah Menara Babel. Sada nai cakap. Enggo kenca reh banjir me kin, mbiar ia. Ada latar belakangna. Si bala menara nina, gelah si tatap dodoh nari, enggo sidah banjir e kiam. Bage. Tapi naik ita gelah aman. Tengah dalan reh, mejile kap siban ita, kai pe kari banci siban. Meganjang rukur. La ngena ate Dibata. Termasuk kesah si la mereken kegeluhen ndai meganjang rukur. Maka adi lit kam jenda meganjang rukur, rukur kam. La lit kebiaren. Sebab kai, enggo pe kam salah. Dare Minang kapndu. Ma adi Dibata si sembah kita, si mereken kegeluhen ndai. Maka kita pe harus tetap ergiah-giah. Bas invokasio berbeda si ras si iaturken erkiteken lit kolaborasi ras PG ndai. Kam enggo ipilih rikutken sura-sura Dibata Bapa, janah ijadiken kesahna jadi anakna, jadi anak si badia. Gelah kam ngikutken Jesus Kristus dingen bersih kam ibahan darehna. E maka lanai lit dalan nilah, bapa nande turang senina. Lanai lit dalanta mbiar. Sekotan ipegalang-galang usur kininggiten si babai kesah si nggeluh ndai. Tema besar gerejata, tema pelayananna, lit pertua diaken apal? Lit talang. Tapi luar biasa kena, bas momo pe lit. Aku pe jenda kunin. Penguatan spiritualitas personal berbasis keluarga. Ini sidang majelis klasis bas bulan Juni ya, Mami Ketua Runggun. Sebelah mana Mami Ketua Runggun ini? Oh, ngajar. Enggo sialoken maka ibahan me kebaktian renungan berbasis keluarga, janah la teh kami bas Runggun Gading Serpong enggo ilakoken talang. Enggo? Lenga. Jujur-jujur saja, lenga. Kami pe lenga, bodi lenga, lenga ningen si bahan beging. Lenga. Lenga. Jadi enda pe jadi sada sarana gelahna ngasup kita nangkal pengajaren-pengajaren si la payo ndai. Sebab kalak ndai pe reh, perban idahna kam jengong-jengong bas rumahndu. Kai pe luji perasanndu? Rehlah ia, oh bi, oh kila, itehndu bage, itehndu bage. Itehndu ayat sada enda nina la kang kandu. Ih, makanen kel enda tene mis. Mis kam jerngemne. E maka kuakap, kai si enggo siputusken bas tengah-tengah organisasita pe enggo igumuli guna kiniulin perpulungen. E maka asa bancina, asa bancina kam teman-teman kami, BP Runggun bage pe Majelis Runggun bas tengah-tengah gereja GBKP Gading Serpong enda, ah pe banci iaturken. Lo kari mis meriah lang. Labo kari mis ngikutkenca kerina. Tapi adi la mulaindu, ndigan pe lo lit i. Tapi adi si mulailah, ya aku berenda Gading Serpong enda mulai ge ipanteki. Peren kuakap berenda pe. Enda ndai enggo sengget, mampe kami enda mampe. E ma adi enggo benaken. Ibenaken alu kesah si nggeluh. E maka persada arihndu kam kerina, si PWG. Apai kam si PWG? Oh, impalku Ginting mergana. Tapi perlu. Gelah alu bage terampang-ampangi kita, reh tambahna pemetehta, i bas ita enggo ngaloken pasu-pasu si luar biasa bas Tuhan nari. Jadi, sekali nari bacaken kami kerna 1 Petrus 1 ayat 2 ndai, kam, lanai kam, enggo kukataken kita. Kita enggo ipilih rikutken sura-sura Dibata Bapa, janah ijadiken kesahNa jadi anakNa. Jadi anak si badia, gelah kam ngikutken Jesus Kristus dingen bersih kam ibahan darehNa. Amin. Ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, Dibata si empuna kegeluhen kami. KataNdu enggo ialoken kami bas erpagi-pagi ciger wari enda, o Tuhan. KesahNdu si Badia si pepankenca ku pusuh peraten kami, si mereken gegeh pengangkan i bas ngelakokenca i bas gedang-gedang geluh kami i bas doni enda. Endam kami kerina anakNdu, o Tuhan, la lit gegeh, la lit pemeteh kami, tapi tek kal kami, Bapa, maka Kam kap si enggo nebusi kami, si enggo mereken gegeh man kami, erbahanca kami tetap ngasup ndalanken kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ertoto dingen ngadap man baNdu. Amin.